Hi guys, welcome back. Sangvai Thomngal Kuki Mizo. Tu chunga video kan sem ding hile, Manipur lam boina Thadou pao kan sei ding ahin, Thadou speaking pao kan tho ding ahin, ka thei kham kham a chu ka them ka them lou vang ka sei ahi e. Kuki community sunga majority jong nahiuvin, atam jousen het ahi jeh uva, Thadou speaker kan sei ding ahin, ka thei kham kham a. Nampi ngailutna, ngainatna thu kan sei ding ahi. Chulai hi point number 1 to 5 chan kan sem ahin. Chu ka channel lengvai le genthei tah hijongle hin, mi abang khenkhat CSO lamkai lam deu, ahilou le thu he deu ho dinga, ahilou nampi dang dang ho dinga, chu hi phatchomna khat beh nei thei ding a, tia chu kan sem got ahin. Eiho, Kuki community sunga hi Thadou pao helou jong i um tapouvin, ima jouse pao helou i um pouvin, Kukiland vang anom mong mong in, Gangte pao hijongle, Vaiphei pao jongle, Thadou pao jongle, Paite pao jongle, Zou pao hijongle, Hmar pao hijongle hin ahelou i um pouvin, i hesoh kei uvin. Hiti jeh a hi majority tampen pao, Thadou pao a kan sei ding ahi. Point number 1 na kan sei nom chu hile, nampi group min Kuki bou ngai ahi. Nampi group min Kuki bou ngai ahi. Chu point number 1 a i focus ding u chu ahi. Ibola nampi group min Kuki bou ngai ahi kati. We have only three ethnic groups. We have only three communities group. Thum sese bou nei ahi. Chin, Kuki, Mizo. They are the Chin, Kuki, Mizo. These Chin, Kuki, Mizo are the Zo people kiti chu. Chuho jouse hi Chin, Kuki, Mizo kiti ho hi Zo chilhah, Zo sunte ahiuve. Apom pom lou vang chu kahe poi e. Ti vang chu ilang chu sei poi tin, i sei ding pen chu Kukiland a, Kukite ding bou a i sei ding ahi. Nampi group min Kuki bou ngai ahi. Chin chu Chinland, Myanmar lang ahin. Ahile Kuki chu North East India, Manipur kiti, Manipur jong sei nalai te. Kukiland. Kukiland a um jouse, ho jouse chu non Naga, non Meitei ho jouse hi Kuki ahiuve. Hiche jeh a chu nampi group min Kuki bou ngai ahi kan ti ahin. Mizo hile only Mizoram, Mizo ahi. Mizo nom nom lou kahi e. Mizo gam a um jouse chu Mizo ahi jeng. Hiti jeh a chu Kukiland a um jouse chu Kuki bou ngai ahi. Kukiland a um jouse chu Kuki bou ngai ahi. It should be the Kuki. Whoever present in the Kukiland, it should be the Kuki. Hiti jeh a chu Kuki kiti thei jouse tokah i movement hi machal thei lou ding ahin, kan pet koi jep ding chu. Mizoram a 1960 ti vel a MNF in movement adel lai a chu, MNF ti le ahelou jouse koima acha kium lou hin, Mizo National Front ahin, MNF. Mizo kiti soh kei ahiuve. Mizo kahi, kahi poi ti lou hi. Mizo hi jeh uva chu MNF akiti kiphudoh jing uve. Adang um imacha umlou hi. Changma hita hen lang, Lai hita hen lang, Mara hita jongle, Hmar hijongle, adang dang, et cetera, et cetera hijongle hin. Anampi movement tilou chu MNF kiti hin, MNF tia chu movement tilou hin. Kilungtoh tah chu. Tia hi a leader hi Laldenga. Ihet diu. Laldenga chu hi in. Hiti dan a chu Manipur a hi atamjo hi Kuki kiti tauvin. Ahinla, 30%, 40% tabang hi Kuki kiti nailou i um nalai uvin. Punat um val behseh jin. Akhoh kasa val behseh jin chi hin. Chi hi Kuki kiti suhkeh thei dinga chu pan ilah ngai hi. Kuki hi dei in dei um hijongle, aumsa hi in. Namin chu Uphoh Kengpu tin, nanu le pa ten ana sah. For example, ana sah, ana sah tan. Hijongle nanu le pa ten ana sah chu dei in dei hijongle napoh teitei ngai chu, na original min chu. Hiti banga chu Kuki hi aum ji. Khenkhat in seiset nom na mana. Ajat jat in jong sei mai thei hijongle, hiche kha imacha hipon. I ki unity na dinga hi khat ngai hi chu. Example a. Gangte kini jal in Gangte min ga lam inge. Gangte sunga hi achom chom chu. Clans kiti chom chom chu. Tekla jong um in, Thanglun, Thangjom ti ho um chu. Ale, for example a, Thangjom ho hin, keiho Gangte kahi pouve, Thangjom kahi ve ti hin lang athei di ham? Naisai chu, impossible chu. Hiche jeh chu, Kuki sunga um jouse, British ten NAP u 1777 a hi Kuki kiti hi, Bengali le English ho kigom a chu Kuki ana sem doh u hi. 1777. It's been 300 years ago. Mai mai hilou pi chu. Hiche jeh uva hi seitam ngai lou pi. Number 2 na. Community organization khat bou ngai ahi. Community organization khat bou ngai ahi. Community, nam kipum, nam a kivaipohna chite. Pol khat bou ngai ahi kati chu. Ale ibola khat bou ngai ham kati. Insunga hi pa ni ni umlou chu, pa khat seh seh bou um. Hiti jeh a hi, nam sunga chu, Kuki sunga chu community ajat jat um thei lou pi. Tua jong community tam val jeh a boi um chu. Organization tam val jeh a boi um chu. CoTU jong um. ITLF jong um. Kuki Zo Council jong um, KZC. Adang dang ipi ta. Zomi Council um kit nalai. ZC. Kati chu o. Mai mai hilou pi chu o. Ale inop nop a thu isei thei uvin. Hitia hi ajat jat isei thei, isei jiu chu o. Ale Kuki kiti sohkei, Kuki kiti sohkei uva hi, ahile. Iti dan a hi Kuki Council iti dem. Ahilou Kuki kivaihomna dan iti dem khat seh seh inei thei lou ham o kati chu. Ajat jat ngai ham o kati chu. Khat um a le hun jing hilou ham o. Underpant thu thu cheng koi um ham o. Khat seh seh man ngai chu. Kuki Zo Council chu Kuki chate jouse, Kukiland sunga um jouse, Zo sonte a dinga jouse, Kuki chate jouse a dinga Kuki Council, Kuki Zo Council chu ipom ngai hi. Adang vang aumlou jing ding ahi. Ahilou le CoTU khat seh seh ngai chu. Khat seh seh aumlou masang seh chu boi ding ahi. Movement u machal lou ding ahi, movement u. Mizoram a chu ipi ham o. Khat seh seh jeng chu, Mizo jeng chu, va kivaihopna chu. Ajat jat um lou pi, khat um ngai hi, khat bou. Kuki Inpi pam soh kei uva le, general meeting nei ngai chu. CoTU ITLF leader jouse general meeting nei lang, khat na semdoh ngai hi. Kuki Zo Council chu apha dem. Khat bou ngai hi, adang ngai lou hi, adang hithei lou hi. Tubang, for example a, Narendra Modi, Dekolpa iti uvin, ajat jat iti uvin. Ngol lou hel chu. Ache ache chu, che dan ni mai mai lou pi. Hung hen lang, ahilou le Home Minister in separate administration sign bol ding hita hen lang le koi kihoupi ding ham, CoTU, ITLF, which one? I kitoh lou hi, eiho sunga hi, eiho kisei ngai lou pi. Tulai media khang hat a hat. Min he. Hiti jeh a hi khat i nei ngai chu. Kuki Inpi tile Kuki Inpi a khat ngai. Kuki Inpi lamkai ho chu phu lou vai le. I lhengdoh uva, meeting nei uva, phapen ding chu i got ngai hi. Chi dinga chu, Zomi Council leader ho jouse le, CoTU lamkai jouse ITLF ho general meeting nei uvin lang. Gangchal in khat seh seh in sem got ta. Ahilou le movement ni macha lou ding ahi. Insung khat a politics jat chom chom, idea la jat chom chom, ahilou le sumkol jat chom chom um a le, boina um chu. Amopoh ding tu um lou. Khorso me expenditure ti ho la di jong kisen tua kium chu, hiti dan type a kium chu, chi dih lou chu, hichi jeh a khat bou ngai hi, Kuki Inpi tile Kuki Inpi a ngai hi, leader phu lou, leader ho chu change a, khel le le ngai ta chu. A ipi jong pu hen lang. Iti dan nam feeling nei ham, nam feeling nei dai si hi thei lou pi. Kuki hi anei tum um lou ahi. Is Kuki only for Thadou, Thadou speaking? Is Kuki only for Simte? Or is Kuki only for Gangte? We are Kuki. There is no owner under the Kuki tribes, under the Mizo tribes, under the Chin tribes, Chin nation. Ka sei sut japa, Chin nation, Kuki nation, Mizo nation a hi anei tum lou ahi. Lusei hon, keiho owner kahi uva, neitu deu kahi tin sei u hen lang le, dih lou ding hi. Meithal kikap tu thei hi. Hiti jeh a aneitu koima cha um lou pi hin. Nam feel a jong thil bol lou ding ahi. Nam feeling um thei dan um lou pi hi. Chi hun hitai mi vanleng thapi langa. Sot a um hitai mi. Eiho nam lente indigenous tribe. Scheduled tribe, indigenous tribe iti le hin. Iti dan a hi indigenous tribe kiti a nam pil khat ihi a le. I kituh thei lou ham o kati chu. Iti dan a A B C a i boi boi ham o kati. A B C a boi boi hun hita lou pi. Nao chu hung peng in, va hung kisin in, pa hung kisin in. Ale va, pa, va hung kisin lai tah a chun, va jousen bol bol hen lang. Dina chi thei, hun bol thei te hi hen lang. Lung lai ka va le le bol hen lang le hin. Nu le pa lunggim di chu. Hiti gol a hi Pathen in jong im, unau kituh tah a umkhom chu anom in aphan ati. Ale eiho hi iti dan a kituh thei lou ham o kati. Kuki hi 100%, 100% i pom ngai hi. Community jong hi Kuki Inpi tile Kuki Inpi a khat cheh cheh ngai hi. No Hmar Inpi, no Gangte Inpi. Khat seh seh hi i nei ngai hi. Hmar Inpi jong um tata, ho poi, Gangte Inpi jong um tata. Hijongle i government a dinga, api pen a chu khat um ngai chu, o, khat um ngai. Movement i delna uva nam sepai khat bou ngai ahi. Ma. Nam sepai khat ngai ahi. Mizo movement i del a chu ipi nam sepai ham o? MNF. Okay, MNF, Mizo National Front. MNF a chu nam jat chom chom chu. Tua jong hi i movement del hi Kuki Army, ahilou Kuki National Army, KNA ham. KNF ham ipi ham khat ngai chu. Adang ipi, adang ngai lou pi. Adang sim le le jong ngai lou pi. Khat hi i pom ngai chu. Nam sepai jong kigel pha ta. Leader jouse. Jan um thei vale. Amasapen jana jong ka salam ka bol e. Nam sepai jouse, nam sepai hitia na din jiuva. Kol ho iti ahilou le, nam dang dang i dei banga ei khoi thei lou hi. Nam sepai, amasapen jana ka salam ka pe. Jan na um val jiuvin. Ahinla ka seinom chu. Leader jouse kihouto in lang. Ahilou vale, number 2 na, community organization khat bou ngai hi. Chulai a community organization jat chom chom ho hin, nam sepai khat bou ngai ding hin. Thubol, thuso hi bol hen lang le. Pha pha di chu. Anop di dan dan hi o. Gal kidou khom hen lang le e. Village volunteer ho jong toh kithu khom hen lang, kidou khom hen lang, pumkhat ki um hen lang. I nam min jong pumkhat, army nam sepai min pumkhat um hen, khat jeh sen ki um ta hen lang le. Anop a nom di chu, ti khel a nom chu um hi ve ta. Thi jong hi thi nom ve ta o. Khat a i um uva, gal i sat khom diu hi. Hichu Pathen in adei hi. I thisan lon nau hi, ijat vei hi, a kg a liter a hisap ding jong hi. Liter ijat lhing di tam. Mihem thisan, mihem a hi a normal a liter hi thisan hi 5 kg chu o, 5 liter chu o. Na, lhangpi a chu normal a chu. Ale mi ijat thi tam, liter ijat mang hi tam. Thisan hi itobang a lul ham o. I thiu le imju nei tah a thi ngai chu o. I kituh lou le hin hang a hangsan in thang a thang lhom pa jong chu i kituh lou jeh a. Kithi thut tai lang ti jong le. Kituh lou jeh uva. Hangsan tah a panga thi kha jong kicha hi mai thei chu o. Hiti jeh uva hi pumkhat a um ngai ahi. Tua jong Manipur gal hung boi jeh ahi, Meitei versus Kuki hung boi jeh ahi. Nam sepai jong kituh dan a i um hi. Ahile kituh pou. Chi lainat um val behseh jeng e. A um a lui pa chu khat seh seh i pom ngai hi. Nute, pu le pate thil semsa, thil phusa, change khel le le ti ho hi dihlou pi chu. Ima jouse, ima jouse ahi. Lungthim neocha, lungthim neocha hi put lou ding. Len deu put ding, len deu. High thinking. Khovel leiset alen, alen mai jen toh. I lungthim put le, i lungthim ngaito nau vang, aneo val behseh jeng e. Nampi lhing, nam len kahi ti uva le, lunggel pi lhing i put ngai e. Avai gei masangin, agei masangin. Gei jong gei a, gei val tai, 2000. India mi hi, kum 2000, kum 2000 val tai. Chuvang chu details information muna akinei hih in, ahinla alhangpia kihet dan a chu hitia chu kisei hih in. 1000 jong val thei ve ta, sot tho ta chu. Iti jai kipumkhat u ngai tai. Chun, number 4 na, village volunteer khat bou ngai hi. Nam sepai chu achom in um, aum ai jongle akhoh poi. Pumkhat in um hen lang, khat hi hen lang. Tua hi village volunteer kan sei ding hi. Public sepai hilou. Ti ho jouse village volunteer khat um ngai chu. Hiti jeh hi village volunteer khat ngai. Ale village volunteer chu ipi volunteer a ibin kiphu hen lang le pha dem. Kuki jao hen lang pha dem, Kuki jao hi hen lang pha dem. Kuki jao hen lang phante kati. Ima jouse chu Kuki a ipat diu hiuvin. Ima jouse Pathen alen pen a pat ding, ajole Kuki a in pat ding u chu. Leader khat, community khat, nam sepai khat, village volunteer khat ngai chu. Kukiland jong khat chu. KVV ham, Kuki Village Volunteer ham. Khat ngai chu, Kukiland sunga. Hitia chu pan ila khom ua, ithi le ithi khom ua, ine le ine khom ua, idon le idon khom ngai ahi. Village volunteer jong khat seh seh bou ngai ahi. Nungah hi hen lang, gollhang hi jong le, Mizo movement adel lai uva chu, nungah gollhang, abon chakei uva movement adel uve. Ipu pau ihet chu na, Kuki langa leader pa chu, Pu Demkhoseh chu. Ama chu hi in. Ama jeh a, Mizoram movement jong hi, machal a hitibang hi lhung ahi, ti jong hi kisei khel ponte. Ama jeh a chu eiho, Manipur langa Kuki chate ho, jat chom chom, nam jat chom chom telin, Thadou ho, atam pen in, mi 300 lang ahi in, MNF a pang chu, tia chu gal asat uve in, tia chu pangkhom ahi uve. Tua jong eiho jong ikituh uva le, Mizoram a hung jouse hi, eiho toh kithukhom nia hung thei di chu. Tua eiho khat a i um thei nailou chu. Ima jouse number 5 na, a last pen a. Ima jouse Kuki min bou ngai ahi. Ima jouse Kuki min bou ngai ahi. Ibola ima jouse Kuki min bou ngai ahi? Kukiland itiu chu, Kuki state, Kukiland. Kuki ngai chu. Ima jouse ahi. Imin ho vang Kuki tin jaosah khekhel hih jongle hin Kuki ngai chu. Naphung le chang min chu koita. Naphung min chu koita, nanam min chu koita, khopoi. Ima jouse chu Kuki ngai ahi. Ale i hoilai lai chu Kuki bol diu ham? Tua university khat di jongle Kukiland ngai di chu. Kivaihopna thil dang hijongle Kuki ngai di chu. Angaina chetchet um peh ta. Hiti jeh a hi kasei nom chu, leader tum inei hih uvin, organization pol khat inei nai hih uvin, atam atam hih in, aboi um lheh jengin, chi jong hi khat ngai hih in, leader inei lou jongle, MLA 10 ho hin pan lau hen lang. Pan ala thei lou ahi jongle MLA 10 ho hin organization khat amasapen a ngai ahi. Chun MLA 10 ho hin no ham, tosot di ham, ti chu bol ngai ahi. Chan chu kasei nom, kasei thei chin, kasei hih in. Kathei khamkham a, Thadou speaking a kahin sei hih in, kadang o chet chu di jingin, kathem poi in. Hijongle, atamjo Thadou pao ihet jeh uva, Gangte pao a kahin sei sanga chu kahin sei hih in, video hung kit phat lang le, pao jat chom chom a jong kahin sei hel mai thei hih in, nanga ha ham in lang, ka phone hi clear jou poi in, mi banga phone pha phone hi hi poi in, ahinla ngainatna jal a, lungthim pohnatna jal a, hiti banga genthei kitoh a, hiti banga thei khamkham a en jong na katong lai chu, thei khamkham a gasei mai lang hin, village volunteer ho a dinga, nampi a dinga, sum jong kitoh ji hin, GPay kibol ji hin, Kukiland a jong, Kuki channel neipa a jong, U Malsom Vaiphei, ama kona jong kithot jin chun, Alpha Mizo Production ti ho jong thei khamkham kini thot hih in, atam hih in, total a chu 5K lang ho chu lhing hamham in, puna tomin adang dang ho jong. Ahinla kipumkhat lou ahile hin, hitia company a tong ho jong athanopna, athalopna down thei hih in. Eiho khat a i um ngai hin, i genthei val behseh jing hitai, Central Force jong eipanpi hiuvin, ama jong kitho hiuvin. Sakho khat jong hi jiuvin, eiho sakho chom hiuvin. Pathen chate hi jiuva hi, eimusitna jong um ding ahin. Amaho chu side ding jong ahiuvin. Side jong side mong ahin. Hiti jeh a hi pumkhat a lung i put uva. Hiti bang ngaina na thu kisei hi atam val thou tan. Pastor ho a kona jong kisei in tam tan. Ahinla, tuni chan hin i lung khel thei nai pouvin. Pathen i helou val behseh jeh u hi. Pathen hi het angai in. Pathen het seh hilou, Pathen in eihet angai in. Pathen mi het ihi theina iti dan a en pan ilah diu ham? I nungchang i umdan, kama Pathen thusei them adei hih in, Pathen in athusei them adei hih in, ajom ngai hih in, ajom. Apha ihet chu jom ngai hih in. Hiti jeh a hi pan nasatah ilah uva, ithi vai jongle ilhagao hi Pathen koma kichol thei ding ahi, ithi u ngai, pan lah ngai hi. Pathen hi amasapen a hi, akhatna hi ikoi ngai hih in. I Pathen u hi isun masang seu chu, i gal u hi, eiho dinga hahsa cheh cheh nalai ding ahi, tamtah kithi be nalai ding ahi, seithei hipoi. Tua igenthei u hi nepcha jong hi nalai maithei in. Hiti jeh a hi Pathen het a lamkai hon lam akai u ngai. Chan chu theikham kham a kasei hih in. Hun kit phat danga video kahin sem kit ahile, bula kona top chana eina vetsah kit a, eina share peh jel dingin kahin tem e. Tunia theikham kham a video kahin semna, kahin seina la a, kasei sol, kasei val um jouse ngaidamna kahin nei e. Kakipah e, chan chu kahin sei thei hi e.